berjumpa di malam yang berbahagia ini. Ini kita kedatangan tamu istimewa. Ada Cak Gendangnya New Prada Indonesia di pasar malam Seganting Kayubuka. Ya, khususnya sebelum kita berbincang-bincang panjang ya, sebelumnya selamat menunaikan ibadah puasa di bulan suci Ramadan ini. Semoga kalian semua diberikan kesehatan selalu, dimurahkan rezekinya, amin ya rabbal alamin, dan panjang umur, sehat selalu. Lombok Pro, ye pite es buah barbar no jaget ye. Coba kita tanya dulu. Side pite es buah, side pite es buah barbar no tie ni. Ah, pite bebalu ni. Amun pite bebalu jaq ndaq apa-apa, dene saq pite seninen dengan no, Pak. Ya, bersama playernya juga itu ada di sana itu. Itu. Itu salah satu personil Kecimol Prada Indonesia, guys. Agil, darah apa anu ngangaq tie, Bang? Ye ngupi ni, ye ngupi-ngupi ni leq pasar malam ni, Agil. Agil Dara, mari merapat ke Seganting Aiq Bukaq pasar malam. Lombok Pro. Lemaq ye saq ndeq tao begendang sin kedek bebalu. Baraq. Lemaq ye saq ndeq tao kedek gendang lemaq. Suruq uleq juluq. Suruq muleq. Jadi Lombok Pro ni batur. Lombok Pro, lemaq ye saq ndeq tao begendang sin kendeq bebalu. Omeh tejam, yaq omeh laguq periak. Bare begodoq. Inilah suasana di malam hari yang berlokasi di Seganting Aiq Bukaq, sebelah pasar malam Seganting. Tentunya buat para-para sahabat-sahabat juga di mana pun berada ya. Lombok Pro, Adri nih. Oh, Adri. Dia ketawa Lombok Pro. Adri, Adri. Beta Madri. Ini Masjid Besar Seganting Bat. Agil Dara OTW gabungan baun. Mari, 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 Agil. Tedum jaq yam jokete ni, yam jokete ni. Aruan nanti ni. Agil OTW gabungan baun, gabung los. Lueq joat kepeng bae tie belanje mai. Lombok Pro, Pasar Menah taoq kesamplah aku ni, Pasar Menah. Biar Pasar Menah ni, Adri. Asal jelojoq jage kene. Enjok gitar, ulian ngamen, ulian. Ini ngamen nanti. Sambil kita minum secangkir kopi. Secangkir kopi, guys. Sambil kita tengok-tengok janda-janda lah yang lewat di depan. Janda, janda, janda. Ada ke janda? Ada lah. Lah ganteng menjam ketopong mentie lah singan mule teganteng itu jari. Nah, turun ari lamun wah kena gagah ya, lamun kena engat ruan penampakan dengan yang lalu rayu bebalu, guys. Berembe ruan kawan. Keturunan. Nani ya, ya, nani ya. Engat ruan dengan saya lalu rayu bebalu nih, guys, nih. Ini bani-bani kelikit. Aduh. Ni bani-bani kelikit ni. Takut bani, takut bani. Bani-bani kelikit ni. Eh, salah. Engoh diri nunjuk masjid. Iya, wah, tekena jari teruna bani kelikit. Jari teruna. Ni jaq sekeq ni janin bani bebalu. Ni player handsome sekeq ni, geng. Hei, janda. Weh. Mbe mau? Lemah. Ya, bani-bani kelikit dia. Apa gaya? Lemah. Lemah. Modus laeq sengaja tama masjid tadi ndeq. Ndeq alim. Ndeq lalu rayu bebalu anu cek dedare no laguq bani-bani kelikit pada saling dorong. Ini siapa yang kenal ini cowok satu? Cowok satu itu. Yang belum ada pasangan silakan daftar ya. Bisa juga daftar ini jomblo no. Jomblo, jomblo semua nih. Salah satu personil Kecimol Prada nih dari Tanah Peak. Dia rela datang jauh-jauh ke Seganting buat cari bebalu. Bebalu, bebalu, bebalu. Oke, 62 penonton. Mari kita komentar-komentar dulu. Ngobrol-ngobrol dulu ya bersama Lombok Karunia Channel juga di sini ada. Eh, senyum sedikit, Bang. Senyum sedikit, Bang. Senyum toh. Aneh, weh. Aneh. Lamun saq ni jaq ye berembe jage ni. Ye ente-ente kalah-kalah dengan ente jangkrik. Ya guys, ketika adik kakak Najam dan Ijam ini lagi ente jangkrik. Ane entah, anu. Nyebu, anu. Nyebu, anu. Kalah-kalah dengan ente jangkrik. Yes. Coba kata-kata hari ini dulu, kata-kata hari malam ini. Apa kata-kata malam ini, guys? Oke. Ite vlog dulu nih untuk kata-kata malam ini, bro. Lelah-lelahku menunggu kamu jalan dengan yang baru. Ailah, ailah, anjir. Apa ni, ulang sekali? Apa ni? Lelah-lelahku menunggu. Jalan-jalan ke Kota Sari buat apa ni? Wih, ndeq pade ngaji. Kamal Aranta. Nah, ni tengaji juluq, nit nguq semi kupi juluq. Yuha. Ngempok. Apa ne ngempok? Terus kenalan juluq no sekeq no, geng, no. Ini cowok, salah satu cowok dari Yogyakarta ya. Rela datang jauh-jauh dari Yogyakarta hanya untuk cari bebalu. Parah nih, bro. Eh, saya lagi buka-buka. Saya lagi balik tuh. Biar lah, saya mau ke pasar malam, saya. Kamal Aranta. Lihat. Oh ya, bentar, ada saya di sana. Di bangunan saya. Kenapa ndak di bangunan saya? Yang kena kenapa nggak dibangunkan? Araq doang. Nah, ini ada. Coba kita run mental jalo ni ya. Araq dada liwat ni julu ni. Ingat run mental ijam. Ciu. Ape ni teparan saq menino batur? Mental ape ni teparan saq menino jaq? Ye wah, ye bani-bani keleket tijam ni Kamal Aranta. Indahnya Ramadan. Syukur gaji empat dia lupa. Lombok Bro. Maraq saq ndeq kenal Daro. Mai beda Om Andri. Andi konyet beda Om Gopol ikua. Dia segandeng ngai buka. Deket pasar malam, guys. Andi kocet, Andi kocet. Mai kirim sawit dia julu aring ke. Mai mitra mojok aku mai. Aku lai mitra ntar. Pade hale Malaysia, Malaysia dia. Ngoneq meleq Malaysia ni naraq bae aran. Wah, depan gugur biji ni. Lewasat kepeng di julu mela. Pire koneq leq Malaysia ra. Ya wah, tie demen embo ye buet bebalu leq side rorong kance ijam. Mule ni ijam tu ah, saq demen laloq buet bebalu. Oke, semeton. Kita akhiri dulu live streamingnya ya. Kita sambung lagi karena ini rame-rame sekali nih. Kita dengar hokat dengan. Oke, sampai di sini perjumpaan kita di malam hari ini. Ini sudah kita silaturahmi dulu lewat komentar. Ya, sebelumnya mohon maaf lahir dan batin ya. Nah, kayak tema lebaran. Buat semuanya, sahabat-sahabat Lombok Karunia di mana pun berada. Minal aidin wal faizin. Maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.